Roedd tirwedd Chwareli Dyffryn Nantlle, sy'n fframio persbectif o'r Wyddfa, y mynydd uchaf yng Nghymru a Lloegr i'r Dwyrain ac yn cynnig golygfeydd dros fôr Iwerddon i'r Gorllewin, yn ymelwa ar yr un wythien Llechi Borffodd Cambriaidd a chydrannau 1 a 2 i'r Gogledd Ddwyrain. Fodd bynnag, o ran ffurf a nodweddion technegol, mae'n bur wahanol ac yn cynnig cyferbyniad i dirwedd fynyddig y cydrannau eraill. Roedd Dyffryn Nantlle ymherchnogaeth sawl tirfeiddianwr gwahanol, ac oherwydd hyn, cafodd ei ddatblygu fel nifer o chwareli ar wahân. Mae llawer o'r hen dirlun amaethyddol yn aros rhyngthynt, sy'n cyfleu'r trawsnewidiad o economi amaethyddol draddodiadol i gymdeithas ddiwydiannol. Yn halws arn yr stalwm fe welem lyfni lan ar ddol hynafol honno ac gymell hyn o gan, ac megis gwyrth y gwelem ar lan hen afon hyd y ddol a ddylai pepin yn sblander bore'r byd. Yn halws arn y sywaith, ni welwn lyfni mwy, na gwartheg gwirthiol pepin yn ei cynefin hwy. Buan yn dysgodd bywyd a thrawiaeth llanw a thrai, rhyngom ar ddol ddi haglog daeth chwyddfa'r gloddfa glai. Mae'r Cydran yn 320 hectar o ran ei faint, gyda elfennau yn dyddio o'r ail ganrif ar 15 hyd y 1930au. Yr rhain yw tomenydd chwarel y Cilgwyn, rhaffordd blondin chwarel blaen y cae, chwarel Dorothea, injan drawst gernywaidd chwarel Dorothea, aneddiadau melin Llechi a bastiynau unclean chaen chwarel Pen y Bryn, Cloddfa'r Lôn, system bwmpio gyriant dŵr chwarel Pen y Bryn, Cloddfa'r Lôn, chwarel Pen yr Orsedd, rhaffordd blondin Pen yr Orsedd, rheilffordd Nantlle, pentref Nantlle, aneddiadau ar fynydd y Cilgwyn, plas Talysarn a ffermdy Talysarn. O fewn y Cydran hwn, roedd y ddaeareg a'r dopograffeg yn golygu mai dim ond trwy agor tyllau dofn, rhai ohonynt hyd at 150 metr o ddyfnder, roedd modd cyrraedd y dyddodion Llechi. O ganlyniad, rhoddwyd dulliau dyfeisgar ar waith i godi blociau a rwbel, yn ogystal ag i bwmpio dŵr o'r gweithfeydd dofn cyfyng. Yn Chwareli Pen y Bryn a Dorothea, aeth peirianwyr lleol ati i ddatblygu rhaffyrdd unclean chaen i godi a gostwng cerbydau Llechi. Roedd yr rhain yn rhedeg o waelodion y tyllau chwarel at fastiynau Llechi enfawr. Yn Chwareli blaen y cae a Phen yr Orsedd, defnyddiwyd systemau o raffyrdd awyr wedi'i gyrru gan ager a thrydan yn ddiweddarach. Dyma dechnoleg a fewnforwyd o chwareli carreg yr Alban, adnabwyd fel blondins, ar ôl y cerddwr raffau enwog, Charles Blondan. Roedd gwagio dŵr o'r tyllau chwarel yn hanfodol yn Nantlle, ac yma defnyddiwyd technoleg a fewnforwyd o fwyn gloddiau metel, dyfnaint a cherniw. Yn Chwareli Pen y Bryn a Chloddfa'r Lôn, roedd system bwmpio rhodeni gwastad yn cael ei yrru gan olwynion dŵr. Mae hyn yn gyferbyniad technolegol o gymharu ar injan draws gernywaidd a ddefnyddiwyd gerllaw i bwmpio chwarel Dorothea rhwng 1916 a 1951. Yr injan hon, sy'n dal i fod dan do yn y cwt injan gwreiddiol, oedd un o'r olaf o'i math i gael ei chynhyrchu gan y brodyr Holman o Cambon, un o 1 ar 15 yn unig yn y byd sydd wedi goroesi, ond yr unig un i oroesi gyda'i boileri gwreiddiol. Roedd rheilffordd Nantlle oedd yn cael ei gweithio gan geffylau yn gwasanaethu chwareli Llechi'r Dyffryn rhwng 1828 a 1963. Hon oedd yr rheilffordd gyhoeddus gyntaf yn y diwydiant Llechi, a adeiladwyd gyda chyllid Lerpwl a gyda cyngor y teulu Stevenson, oedd yn enwog fel peirianwyr rheilffyrdd. Defnyddiwyd ei system arloesol o reiliau haearn gyr ar flociau carreg a reilffordd Nantlle, ac fe mabwysiadwyd yn ddiweddarach gan reilffordd Ffestiniog. Gyda dyfodiad yr rhwydwaith rheilffyrdd cenedlaethol yn y rhanbarth yn y 1860au, cafodd yr rheilffordd ei lleihau i'r rhan fer sy'n teithio trwy'r Cydran. Cafodd yr rheilffordd ei hail alunio sawl tro wrth i byllau'r chwarel gael ei hymestyn, a pharhaodd i gael ei gweithio gan geffylau brones iddi gau.
Mae Tirwedd Chwareli Dyffryn Nantlle yn adrodd hanes y bobl oedd yn gweithio, yn byw ac yn magu teuluoedd yma. Mae'r llif o aneddiadau a ddaeth yn sgil ehangiad y chwareli yn amlwg i weld ar sawl ffurf. Fel y modd y cafodd ffermdy hun ei addasu'n gartref i reolwr chwarel ym Mhlas Talysarn, a sut y cafodd adeiladau fferm ei troi yn farigs i chwarelwyr yn ogystal â'i teuluoedd yn chwarel Pen y Bryn. Mae hefyd i weld yn y modd yr ehangodd aneddiadau o'r bythynod gwasgarog a'r lleiniau o dir ar gomin fynyddig y Cilgwyn a ymgeiwyd heb unrhyw awdurdod cyfreithiol o 1798 ymlaen i bentref cynlluniedig Nantlle, a ddatblygwyd rhwng y 1860au a'r 1890au gan chwarel Pen yr Orsedd. Yn yr aneddiadau hyn, rhoddodd dynion, menywod a phlant y Dyffryn gymorth i'r diwydiant dyfu, a chawsant eu hysbrydoli i ganu ac ysgrifennu barddoniaeth a ffuglen, gan roi enwogrwydd i'r Dyffryn trwy Gymru gyfan am y pethau hyn. Yma hefyd y bydd yn dioddef ei golledion a'i galedu, fel yn ystod dirwasgiad mawr y 1930au, pryd oedd chwarelwyr di-waith yn ailweithio gwastraff Llechi o'i llochesu syml ar domen y Cilgwyn. Yn y pen draw, roedd e'n hefyd yn dyst i'w diwedd. Heddiw, mae'r prosiect Treftadaeth ddisylw, sy'n derbyn nawdd o gronfa Treftadaeth y Lotri, yn cynnig rhaglen o weithgareddau archeoleg a chreadigol sydd wedi'i dylunio i ymgysylltu â phobl ifanc, ennyn ei diddordeb a ysbrydoli i gymryd rhan a dysgu am eu treftadaeth leol. Yn ystod y 3 blynedd diwethaf, mae ymddiriedolaeth archeolegol Ngwynedd wedi cydweithio â phobl ifanc leol i ymchwilio i hanes cloddiol Llechi yn Dyffryn Nantlle. Dyma beth sydd gan y cyfranogwyr ifanc i'w ddweud am ei prosiect. Ni ydi prosiect Treftadaeth ddisylw. Ers iddyn ni fod yn rhan o'r Treftadaeth ddisylw, da ni wedi dysgu lot o sgiliau newydd, fel ffotograffiaid a cloddio archeolegol yn fan hyn, Pen y Bryn, ar y Carreg Brodas. Yn ystod prosiect Treftadaeth ddisylw, da ni wedi cael llawer o profiadau fel bod ni mewn helicopter a ffotograffiaid a bythefyn personol recordio i'r app. Dwi'n meddwl bod prosiect Treftadaeth ddisylw Dyffryn Nantlle o werth i lot o bobl fel ni'r oed yma i'r ardal yma, achos mae gennym ni ac y hanes yma i gyd reit o fo'n cyrraedd a da ni byth yn mynd yna a gwerthfawrogi fo. Dwi'n meddwl mae'r profiadau da ni wedi cael a'r pethau da ni wedi cael dysgu yn mynd i helpu ni i ddall beth sy'n mynd ymlaen ac i werthfawrogi beth sydd yma rili. Er mwyn chwi o'r